Нырыккон журналистикӕйы форум Ӕппӕтуӕрӕсе 2002 дарддӕр йӕ куыст кӕны Сочийы. Ныридӕгӕн уыдон цыппӕрӕм профессионалон фестиваль. Архайынц дзы дзыллон информацион фӕрӕзты кусджытӕ бӕстӕйы алы регионӕй дӕр. Ацы аз дӕр раздӕрау форум архайы Цӕгат Ирыстоны делегацийы сты дыууын адӕймагӕй фылдӕр. Краснодары крайы хиппӕрддзинады фӕткъы домӕнтӕ кӕй ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй форум байгом кӕныны кадджын мадзал арӕзт не рцыд. Тымбыл стъолы архайджыты нымӕц 100 адӕймагӕй фылдӕр хъуамӕ ма уа. Фондз боны дӕргъы лекцитӕ, дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ амонынц сӕ фӕлтӕрджын ӕмӕ дӕсны журналисттӕ. Ныхас кӕндзысты дзыллон информацион фӕрӕзтӕ ныры рӕстӕг, уӕлдайдӕр пандемийӕйы тыххӕй онлайн хуызтӕм хизын афон сӕ куыст куыд хъуамӕ кӕной, уый тыххӕй. Хицӕнӕй ӕрдзурдзысты регионты телеканалты фидӕныл. Ахӕм стыр ма ахсджиаг мадзал дӕн фыццаг хатт. Тынг ӕхсызгон мын у, кӕй ӕрцыдыстӕм Сочимӕ, мӕ мах хуызӕн районы газеты кусджытимӕ кӕй ныхас кӕнӕм. Алы адӕмы хаттытимӕ ныхасгӕнгӕйӕ дзы нӕхицӕн цыдӕр пайда райсӕм, цыдӕр хорздзинад райсӕм нӕ куысты дарддӕр цы пайда кӕнӕм, уымӕй.